Pemirsa, mendengkur saat tidur masih sering dianggap hal yang biasa pada anak. Namun, para ahli menegaskan kebiasaan tersebut bisa menjadi tanda awal gangguan kesehatan serius pada sistem pernapasan anak. Menurut dokter spesialis anak subspesialis respirologi, Profesor Bambang Supriyanto, mendengkur yang terjadi 3 kali atau lebih dalam seminggu dapat menunjukkan adanya gangguan pernapasan seperti obstructive sleep apnea syndrome atau OSAS. Kondisi ini dapat menurunkan suplai oksigen ke otak sehingga mempengaruhi kognitif, menyebabkan hyperaktivitas dan tidur tidak nyenyak serta konsentrasi yang menurun. Penyebab terbesar dari mendengkur pada anak adalah alergi. Alergi yang tidak ditangani dapat menyebabkan pembesaran amandel, adenoid, hingga tonjolan di rongga hidung yang dapat mempersempit jalannya pernapasan. Mendengkur itu masih dianggap kalau pada anak sesuatu yang biasa, padahal nggak biasa. Ya, mendengkur kalau itu didiamkan dia bisa berbahaya. Kenapa? Karena ketika dia mendengkur dan sering terjadi, maka oksigen akan kurang ke otak. Kalau oksigen itu kurang ke otak, maka anaknya satu menjadi kognitifnya kurang, anaknya menjadi hiperaktif, ya. Belum lagi tidurnya nggak tenang, tidurnya tuh selalu seperti helikopter, muter sehingga sering terbangun. Kalau anak tidurnya tidak bagus, sering terbangun, maka dia juga akan berpengaruh terhadap konsentrasi.